Soy el tiburón. ¿Cómo han estado? Hoy me voy a la playa. Me compré estos lentes, me engañaron, que me quedaban chicos. Me voy a la playa, voy a divertirme. 3 días de vacaciones, después en el área jornada. Ah, qué chidas vacaciones. Aunque sea en Guayaquil, Laguna Milagro, me voy a las vacaciones. Lo invito a Guayaquil, Laguna Milagro, que hay una semana aquí, como yo,